tingo. Lárguenlo al pelado. Corre, corre, corre. Pelado avispao. No me podrás pillar. Pelado sucheste. ¡Upa, upa! ¿Qué se ha creído pues usted, colinga? Que si iba a robar pues mi ganado y la carne pa' toringo. Ahora dígame, ¿dónde está el ganado? ¡Puerco! He tratado de ser paciente con usted, pero ya mi paciencia se ha agotado. Dime, o te quito No, los botones no, mis botones de comida. Entonces, ¿quién los ha ocultado? Está bien, te lo cuento. ¿Tú conoces a un narigón? ¿Al Narigón Show? Sí, un narigón. Sí, es un cambinga muy guapo y tiene un show. Sí, tiene un programa con muy buen humor. ¿Con muy buen humor? Sí, hace cagar de risa. Entonces hace cagar de risa el Narigón. Mi alcalde, lo encontramos. ¿Y qué esperas, pues? Tráemelo. Oh. El espejo mágico. ¡No le digas nada! ¿Qué tal, pariente? Espejingo, dígame usted si Santa Cruz no es la ciudad más autónoma de este país. Bueno, en realidad tú no eres presidente. Sobrino, decía usted. Quise decir que aún no eres presidente, pero puedes llegar a serlo cuando te hayas casado con la pelada más bella. Mira vos. Ahora, ojo al charque, que te voy a mostrar a las cambitas más bellas que puedes elegir. Y aquí están. La cambita número 1 solo estuvo casada una vez, pero tiene mucho kilometraje por recorrer. Le gusta participar en programas de bajo presupuesto de la televisión. ¡Apláudanla! ¡Grisel Quiroga! En el puesto número 2 tenemos a otra cambita, que le gusta bolear y machucar coca. Tiene muchos cuerpitos en la fila, pero nadie está a su altura. Prueba su deliciosa coca y descubrirás la diferencia. Un aplauso a la Beishu. La última cambita, pero inigualablemente bella, está custodiada por su bebito Fiu Fiu. Pero no te dejes engañar, porque es la más consentida de un canal de televisión. Solamente será tuya si logras liberarla de su gordito. Annabel Angus. Bien, ¿cuál te gusta? ¿La cambita número 1, la cambita número 2 o la cambita número 3? A ver, la 3, no, es que no se puede, La 3, elige la 3, mi alcalde. es que no sé, de una vez, la 3. Bien, mi alcalde, has elegido a la cambita número 3. ¡Bravo, bravo! Tremenda, pelá, es la propia. Ahora sí, pues, la nación Pero Camba ya tiene su reina. ¿Qué pasa con ella, mi alcalde? Ahí está, Sucede pues. que ella está casada. Cállese.